Tartus siit Tallinna Balti jaama turult. Kes ei ole varem siia veel mingil põhjusel sattunud, siis teadke, et legendaarne Balti jaama turg on korda tehtud ja siin on väga mõnus ja hubane. Aga alustame Tallinna uudistega. Lastekaitsepäeva eel on hea meel tõdeda, et alaealiste turvalisuse nimel tõstis Riigikogu seksuaalse enesemääramise vanuse piiri. Kui varem oli see 14 eluaastat, siis nüüd on see piir seaduse järgi 16 eluaastat. Ma arvan, et 16 ongi õige. Et ma olen õnnelik selle üle, et see muudeti ära. No võib ka 16-17 olla, jah. Aga mitte eluses 14. Pigem võiks olla 16, pigem sinnapoole. Ehk siis õige otsus ikkagi, eks ju? Arvame, et õige otsus. Umbes 30% Eesti noortest on kogenud seksuaalset tahistamist. Üle poole alaealiste vastu suunatud seksuaalsetest väärtegudest pannakse toime internetis. Instagrami kontose pole okei asutaja Marianne Ubalehe sõnul on kolmandik nende poole pöördujatest just alaealised tüdrukud. Nüüd hiljaaegu me postitasime, kus üks alaealine tüdruk sai Snapchatis sõnumi, kus ta väljendas ka seda, et ta on noor, ta on alaealine ja siis selle peale küsiti talt vastu, et kas sa 20 sentimeetrist peenist oled kunagi käes hoidnud. Uue seaduse järgi on ka ebasündsa ja seksuaalse alatooniga sõnumite saatmine alla 16-aastastele karistatav. Rikkumise eest näeb seadus ette kuni 5-aastase vangistuse. Igal juhul ei ole ju kriminaalmenetluse ja karistuste eesmärk ainult siis inimeste karistamine, vaid laiemalt selle info nii-öelda edastamine potentsiaalsetele ohvritele, potentsiaalsetele toimepanijatele. Selline tegu on karistatav ja seda tuleb vältida. Täisealine peab teadma seda piiri, peab seda mõistma ja sellest suhtest keelduma ka siis, kui alaealine seda soovib. Muudatuse peamine eesmärk on kaitsta alaealisi seksuaalse väärkohtlemise eest. Väga suurepärane, et see on nüüd tehtud, et ikkagi see on meie enda noorte ja laste kaitseks, et nendega ei saaks manipuleerida seksuaalselt ega ühtegi teistpidi või vähemalt on väiksem tõenäosus manipuleerimiseks. Kõik, kellel on infot alaealise seksuaalsest väärkohtlemisest või kellel on selline kahtlus, saavad pöörduda Sotsiaalkindlustusameti lastemaja poole. Maailm muutub ja muutuma peab ka meie elukorraldus. Eesti Kultuurikoja konverentsil tõdeti, et Ukraina sõda on muutnud maailmakorda ja endiseid aegu enam tagasi ei tule. Eesti Vabariigi välisministeeriumi kantsler Joonatav Vseviovi sõnul muudab sõda Ukrainas kõike, sest tegu on maskide langemise sõjaga. Venema ei sõdi mitte ainult Ukraina riikluse vastu, vaid ka Euroopa ja kogu demokraatliku maailma julgeoleku põhimõtete vastu. Ükskõik, kuidas see sõda ei lõppe 23. veebruarisse ja siis eksisteerinud maailma me tahame või ei taha, tagasi ei saa. Aga see, milliseks see uus maailm kujuneb, sõltub paljuski sellest, kui edukad me oleme oma Euroopa, aga ka laiemalt rahvusvahelise julgeoleku aluseks olnud põhimõtete kaitsmisel. Selle põhimõtte, et üks riik ei saa teise riigi eksistentsi kahtluse alla, et üks rahvas ei tühista teist rahvast, et riigid ei muuda teinelise piire relva jõul, et nad ei vetosta oma naabrite kõige olulisemaid julgeoleku poliitilisi valikuid. Kõik need põhimõtted on täna Ukraina sõjaga seoses sattunud kaalukausile. Eesti roll siin kohal on hoida maailma fookust agressiooni tõelistel põhjustel, mida meie riik igal võimalusel ka teeb. Marju Lauristini sõnul on Eestil see tunnetus olemas. Eesti on praegu selles mõttes nagu ju selles ärevas olukorras jälle näidanud, et meil jätkub niisugust selget pilku ja meelekindlust. Ma arvan, et see on väga oluline ja ma usun, et Eesti peab igal juhul vastu. Konverentsi korraldaja Eesti Kultuurikoja juhatuse liige Ege Kulbok-Latik näeb, et arutlused selle üle, mida Ukrainas toimuv maailmale ja Eestile kaasa toob, puudutavad meist igat üht. Tema sõnul on ühiskond hetkel polariseerunud, kuid eri arvamustes olemisega tuleks hakkama saada. Eesti puhul ma tahaks rõhutada seda. Meie kõige suurem probleem on koostöövõime. Kui me seda õpime tegema ja kuidas me seda õpime? No ikka läbi mõtestamise ja arutamise, oma tõe rääkimine ja mitte mingil juhul mitte kuulamine. Et kuidagi sealt me peame ka leidma selle läbikäigu raja, muidu edasi ei saa. Selgusid kõige keskkonnasäästlikumad Tallinna meened. Rahva lemmikuks sai paekivist tehtud veinipudeli avaja, kuid auhinnatud said ka vanast autorehvist tehtud kingad ja kivist kaardihoidja.
Märtsis alanud Eesti Disainerite Liidu ja Tallinna linna disainikonkursile Roheasi laekus kolmes kategoorias 44 tööd. Roheasi kutsus looma tooteid, mis oleksid kasutatavad igapäevaelus, samas stiilsed ja kannaksid endas loodussäästlikkuse põhimõtteid. Päris palju oli häid tooteid, aga ma arvan, et minu lemmik oli siis vanadest rehvidest tehtud jalanõud. Väärika Roheasja tiitli said kaks disainerit. Kuidagi peab eksponeerima Eestimaa ilusat loodust ja miks mitte teha seda Eestimaa puhutud klaasi sees. Ja kui arvestada, et Eestimaal on jäänud nii vähe alles klaasipuhujaid, kes veel üldse klaasipuhuda oskavad, siis me viisime need kaks asja kokku. Me oleme oma ilusale tootele antud praktilise väärtuse. Neid saab panna lõhnama naturaalsete õlidega, mis puhastavad ruumi. Disainikonkurss oli seotud Tallinna rohelise pealinnaga. Suvekuudel, kui kooliõpilased on vaheajal, saavad kõik soovijad koolistaadione sportimiseks kasutada. Linnarahvale avatakse vähemalt igas Tallinna linnaosas ühe koolistaadioni väravad. Sportimine on võimalik iga päev kella 9 õhtul. Me oleme Kadaka staadionil Mustamäel, mis on kogukonna staadion ja ootab iga päev linnarahvast sportima. Küll aga on suvest avatud ka 14 Tallinna koolistaadionid kogu linnarahvale. Alates 13. juunist avatakse Tallinnas elanikele sportimiseks 14 koolistaadionit ja väljakut, igas linnaosas vähemalt üks. Eelmisel aastal esmakordselt katsetatud lahendus sai kohe väga populaarseks ning sel korral on asi suuremalt ette võetud. Eelmisel aastal oli siis 10 staadionit avatud ja see võeti väga hästi vastu, et leiti siis, et esiteks projekt on väga vajalik. Ja staadionid olid ka aktiivses kasutuses, et just seetõttu me otsustasimegi, et tasub selle projektiga ka sellel aastal jätkata ja tegelikult ka isegi laiendasime siis seda staadionite ringi. Peamiseks takistuseks on siiani olnud turvalisuse tagamine ja kord. Nüüd on Tallinna linn need kulud avatud koolistaadionitel enda kanda võtnud. Kohtusime Kadaka staadionil Edvardiga, kes seal korda peab, kuid vabal ajal mustamäelasena ka ise staadionite sportimas käib. Käisin kool number 32, et see on mu maja juures, et jah, mulle meeldib sinna käia. Ma mängin jalkat ja jooksen, et jah, erinevad asjad. Mis te arvate sellest, kas Tallinn peaks veel rohkem lahti tegema neid koolistaadione suveks ka linna inimestele? Saaks küll, aga natuke raske seda kontrollida. Meil siin stadion on ka, et selline asja, et kogu aeg vaatad, mis lapsed teevad, mis inimesed teevad. Erinevad inimesed saavad ka tulla, et ma ei tea, tavad õlut juua ja siis mängida korvpalli. Mustamäel oli eelmisel aastal lahti kolm staadionit ja ka sel suvel on plaanis algatuses osaleda. Seal korraldatakse ka mitmeid treeninguid, et kohalike rohkem sportima meelitada. Üleüldiselt ma arvan, see ongi väga õige suund, et kodu lähedal kohe kui minna siis koduuksest välja, et oleks tekiks võimalus tegeleda spordiga, on see siis korvpall, jalgpall, võrkpall, lihtsalt jooksmine, see on väga oluline, et meil inimesed oleks terved, aga läbi siis liikuvuse ongi võimalik tagada selle, et meie keha oleks terve ja terves kehas terve vaim. Nimetatud koolide staadionite väravad on lahti iga päev kella 8 hommikul kuni 9 õhtul, kui ei ole riikliku püha või staadion pole välja renditud. Loomaed alustab tänases taas ööekskursioonidega. Südaööl toimub Tallinna loomaaias põnevaid tegemisi. Avaneb loomariigi salapärane maailm. Juba aastakümneid on Tallinna loomaaed valgete ööde puhul korraldanud ööekskursioone. Hilisõhtused käigud algavad kell 9. Keskööni toimuvad ekskursioonid pakuvad ainulaadset kogemust, mida täiendavad asjatundlike giidide ülevaated loomaaia asukate käitumisest, elupaigast, toitumisest ja paljust muust. Kindlasti on kõik absoluutselt erinevad, sellepärast, et meil on siin elavad loomad, kes teevad oma toimetusi ja mida meie parasjagu nägema satume, see on põhimõtteliselt juhuslik. Kõige ühisemad loomad võib-olla meil siin loomaaias on siis öökullid ehk kakud, kes tõepoolest on öösel hästi aktiivsed, lendavad ringi, häälitsevad, aga muidugi ka kiskjad, leopardid, lumeleopardid, pesukarud. Esimene ööekskursioon algab täna mai viimasel päeval. Ringkäigud kestavad orienteeruvalt 3 tundi. Igal õhtul toimub 4 ekskursiooni. 2 gruppi alustavad Lääneväravast ja 2 gruppi Põhjaväravast.
grupi suurus on kuni 25 inimest. Pilet tuleb omandada piletilevist. Loomaaia kassad hilisõhtuste ekskursioonide pileteid ei müü. Homme on aga lastekaitsepäeva puhul kuni 19 aastatele sissepääs tasuta. Terve päev on täis aga mõnusaid sündmusi. Meil on tegevused kella 11. kella 6. Omniva esitleb oma uut laste teemalist postmarki. Koha peal saavad lapsed ise joonistada, postkaarte kirjutada valmis ka ja need kõik ära ka postitada. Tallinna Keskraamatukogu koos improteatriga muudab siis päeva toredaks ikka loomade aedikute juures. Tuuliku platsil on kohal ka päästeamet, kes õpetab, kuidas hädaolukorras käituda. Seal samas avatakse ka skulptuur Nähtamatu, mis on pühendatud välja surnud loomadele. Lastekaitsepäeva toredaid üritusi on Tallinnas veel teisigi. Kella 10 ootab lapsi Lennusadam, kus tutvustatakse veepääste koeri. Jahisadamast viib huvilisi lõbusõidule ja tutvustab laevajuhtimise kunsti meretakso. Lasnamäel avatakse Tondiraba pargis kell 18 esimene rulluisupark Tallinnas. Kesklinnas saavad lapsed 1. juunil parkides hüpata tasuta suurtel batuutidel. Lastekaitsepäeva üritused leiavad aset kõikides Tallinna linnaosades ja infot leiate Tallinna linna kodulehelt ja portaalist pealinn.ee. Tallinna uudised ongi tänaseks vaadatud. Saade jätkub nüüd aga 7. suvestuudiost.